Me suspect bena ahan aƒetɔ ya ɖe nyi ya. Ye me be ewoe aƒetɔ mawuwo be ne va dze kpakple sia le fafa. Menye woe ne bena yeahi ɖe gotoa ye ŋkeke ya la. Wo lɔlɔ̃ yiwo yi katã lɔ̃ be nya ɖe ma ta la kpa dam wole ɖe esi. Ke yi wòtso ɖe ye megblɔ ne fo bena ɖe ya meléna wɔle sia melénɛ o, meléna moba hã ɖe asi o. Ta ye me nyanya meléna moba ɖe asi ta menya ɖe sia ɖe ɖiɖi ma mesẽ ƒiwo. Ŋgbãtsi ta ye meva bia be kaƒoe nye efoa megavia? Wòbe ye be hɛn enya ɖe nyi ha. O tso megblɔ ne fo be tso gbadzi ŋutsua megate ve gbɔ zɔn. Ne wògave gbɔwò pɛ kafo nya. Elabe ne mele eme hã gblɔ ge be ele eme. Ta megave gbɔwò zɔn. Ko be ŋutsia dzi ko nɔ anyi ɖo Mawu kple gbetɔwo ŋkume, Mawu Yehowa ƒe ŋkɔ ma, be ŋutsia dzi ko nɔ anyi ɖo kɔ yi ko tso kpɔ ko ye wògadzo. Ta le mekɔ naneke ɖe asi o, mekɔ bagi kura mekɔ ɖe asi o. Yi wòva eva dze kpetesi hafu bena yewo ne nu. Efua mi be meganɔ ha nom o ta menɔ anyi ɖe egbɔ. Ta menɔ ha o. Yi ƒe dɔnɔ ya ke ne le gbɔ efɔ gbɔ kpɔm na dɔnɔ koe ku aha ɖe nu. Ta menui o. Mele bagi hã ɖe asi o, mele naneke ɖe asi o. Nya ke gblɔm mele fia megblɔ ŋkpe xɔse be vava nyateƒe mele naneke ɖe asi me kpɔ o. Yewo kpli mo ɖe kpɔ hã o. Medzi vi nɛ woame ade. Nyemekpɔ ŋutsu ma le gbɔ kpɔ o. Nyemekpɔe kpɔ o. Nyemenye ŋka ŋuti wòva ku ɖo hafi wobena ne wova lé efo. Yo, akpe, eme kɔ be kpovitɔwo ƒe gbeɖelagã. Mí enɔ gakpokɔƒe le adzekpakunya me yi ke wotsɔ nya ɖe Masaga gakpo kple Amegavi gakpo ŋuti. Tso ɣeyiɣi yi ke wòɖe eme be yeava kpɔ tɔgbuiwo kaka va se ɖe egbea, afɔɖeɖe kawoe yi dzi ne nàte ŋu agblɔ na mí? Yo, akpe. Magblɔ be emi gakpokɔƒe nutoa mea, woƒe afɔɖeɖewo meva de ame dzi le le nyagblɔƒo. Ale wogblɔ nya va bu fɔ wo, woxɔe de eme le gaƒoƒo ma me. Ke aƒenɔvia eya ke nye Mansa via, yiƒe agbenɔnɔ alo eƒe nuƒoƒo do tɔgbuiwo gbɔ, dutɔgbuiwo ni tsɔ ma, ale be ena tɔgbuiwo se veve ye wobe yewo wobla agbo ni alo woble ŋu ni be ne wòaxe. Tetia melɔ emegbe wòva xoe de eme be yeaxo nenem, axe nenem ƒe nu yiwo da ɖe edzi bena yeaxe. Ke wone ŋkeke ŋkekea dɔ da eva tɔgbuiwo gbɔ kple miliɔn 2 alo 200 Ghana cedi be kuku ɖe ɖe tɔgbuiwo be ao me nenema yewo gblɔ. Ye nyateƒe ma trɔ trɔ gbemagbea anye kura gɔ̃ hã va ɖe kuku ɖe wo ŋuti ale be woto ɖe woƒe punishment alo eto yewo ahe nɔ woɖe edzi kpɔtɔ na wo be ne woaxe miliɔn tɔme tɔ kple koklo ɖeka ahatukpa 2 kple su be woakɔ aklo ɖi le tɔgbuiawo ŋui. Ke woxɔe de eme gake aƒetɔvia kple enɔvia Mansavia wo mete va wɔe o. Ke nenema tɔgbuiwo va va report ke meko kesa ɖe wo ŋuti offensive conduct ye mekɔ ɖe wo ŋuti ale be melé aƒenɔvia de kpo me ŋkeke 2 megbe ye enɔvia va alo megavia va xo va ne va xo bail ni. Ke le kukuɖeɖe me va ne xɔ ne nye office le klo dzi kuku ɖe nam be ma alé ŋku ɖe ŋuti ne yewo. Ta yewo kuku ɖem be yewo yi ga va xe kɔba eke tɔgbuiwo be yewoaxɔ kple aha kple wotɔa yewo na wɔ ge. Ke wobe be woɖe kuku kple be mana yewo kɔsiɖa ɖeka ko mexɔe no nenema. Ta fifia kɔsiɖa ɖeka ƒe ŋko yeƒe ŋuti ŋko kpɔm míele be ne ede kɔa woayi tɔgbuiwo gbɔ woava axe nene ƒe enuwo kple suƒe tɔgbuiwo ate ko ƒe nu vodadawo kɔ ke wo. Afi ma míɖo ne míaƒe investigation alo míaƒe dɔ wɔm míele fifia. Ta me na wonya nyuie be ne womewɔ me dɔ la, me wokplɔ akɔ ɖe ʋɔnu elabe efia gblẽ ma bubudede eɖoa nu ŋu. Le míaƒe community-wo me mekpɔ be ɖeviwo koŋ ƒo ne míaƒe fiawo basabasa mabumabutɔe. Nya nye nyemate anɔ anyi nene ƒe nɔnɔme anɔ dzi le nye ŋutome ke nye Akatsi Safo. Ta me na wosi wonya be nya nye kple assemblymen kple fiawo katã dɔ. Ta ne edze agɔ ɖe fia dzi meɖe kuku nɛ o, tɔ nye be ne eva gbɔnyea, makplɔe kɔ ɖe ʋɔnu. Ko woxɔe dem nenema be yewo ayi ava wo me dɔ axe nene ƒe. Ega kple aha ne fiawo kple su be woakɔ yewoƒe nu vɔ̃ kɔ ake yewoe. Eme kɔ be egbea amegavi gakpo enɔ woƒe dɔwɔƒea me afia gba be wokpɔ shi gome nɛ kɔ va afia. Nya ke nàte ŋu agblɔ tso eŋuti na mí? Yo, nyateƒe, mí ŋku gɔme kukum, mí gɔme kum ɖe nane ƒe adzekpaku yiwo ke bubum do nye gbɔgbɔmenya gake object wònye alo nane ye wònye be wokɔ yi me ta edzɔ be yewo nene ƒe dzekpakua dzim le communitya o ta polisiwo nekpe ɖe yewo ŋuti ne yewo aɖe nane ƒe nuwo negbe yewoƒe edzɔa me. Ko mi nɔ investigation mi nɔ ʋuʋu nɔ nume kum vɔ mi kpɔ be wokɔ enua kɔ yi ɖe etrɔ kɔƒe yi ke xe le akatsi ŋutome afia ko. Ke egbea mía kple edzɔ me ne fa to mi va wɔ ɖoɖo be míayi míava ase tsi akpɔ míakpɔ nene ƒe adzekpakua. Ko mi ya hunɔ gba elɔ be nene ƒe kpakɔ va yi gbɔ gake megbea eye wokplɔ kɔ va nye ɔfisi egava asi trɔm gbegi megava nya ma ƒe akpa ma lɔm o. Gake yi mi ge ɖe xɔ ma ʋedzo sugbɔ ɖe xɔ me ta mi nye ka ke nye ka o. Ta mete fia ɖeke mi gobi be enye adzekpakɔ la mexɔe me dem be ele eme nenem o ta mitrɔ gbɔ ta ele eya kple tɔgbui alo gbotaɖoa gakpoa wo mele wo ale wole nye kantabak gake megaŋu meku ke kpli wo hafi ne asiɖeɖe le wo ŋutia ava ne ɔva ta so fa ne mi va nenemae nena mi dɔ egba eɖo. Akpe kakaka.